Dapat ganti seorang ibu, ibu tiri. Tiada sama rasanya ibu kandung yang tercinta, menyayang sepenuh jiwa, penuh kasih lagi mesra. Ibu-ibu dari Jamaah Muslim Al-Islam yang Jumat yang dipimpin oleh Ustaz Rasul. Tadi udah doain yang pertama untuk almarhum Aja Yani yang pada hari ini haul dan Bapak Khususan buat dia, ya. Dan juga doa buat Nyai Kopsa biar usahanya lancar. Ya, usaha Amin, ya Allah, ya Allah, amin. Warungnya berkah. Ya, mudah-mudahan nih orang sebanyak ini doanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sedikit boleh gak potong? Sedikit potongnya. Doain ya, tahun ini mau bangun rumah. Biar dapat semuanya, biar bikin juga namanya rezekinya biar ketemu aja begitu. Emang rumahnya juga boleh nyicil dikit-dikit begitu, insya Allah doain ya. Biar kagak kebocoran rumah kita, pada kebocoran kalau malam kadang-kadang kalau itu nadangin dulu pakai baskom begitu. Kasihan anak-anak kita kadang-kadang pada menjelit aja malam-malam pasti pada melotot aja. Doain aja Bu Haji juga, doain dia sehat, biar terus ngajar ya jamaah-jamaahnya, terutama buat sesepuh kita ini Bu Haji Masroh yang udah sakit-sakitan, emang kadang-kadang sakit-sakitan udah nenek-nenek mah begitu. Makanya doain aja ustazah yang tua-tua biar pada panjang umur, diberikan keberkahan, dikasih berkah selamat semuanya, seluruhnya orang karya bakti dikasih berkah selamat, rezekinya banyak, mabrur mabrur lah semuanya, biar pada akur sama rumah tangga begitu, jangan pada ribut mulu. Kedua, jangan suka berantem mulu sama tetangga, jangan suka pada iri aja sama tetangga. Bahkan dia mau beli apa juga begitu ya, kadang-kadang kan tetangga begitu. Kadang-kadang ada aja yang pada ngiri hati begitu, dengki begitu, buang. Insya Allah rezeki mabrur. Kalau kita punya hati dengki aja sama tetangga atau sama saudara, nggak bakalan banyak rezeki kita. Kalau marah lama, jangan lama-lama sama saudara, nggak bakalan barokah. Biar pada akur sama saudara, apalagi satu jamaah begini. Jangan pada ribut mulu, malu. Kadang-kadang kita udah ngajinya saban minggu, saban malam Jumat kita ngaji, saban hari Rebo kita ngaji, ribut jalan terus gitu kadang-kadang. Pelangas, pengos aja kerjaan lu begitu. Makanya satu, buang tuh sifat dengki sama tetangga, sifat jahat sama sahabat sendiri, apalagi satu pengajian. Insya Allah rezeki manjang, biar kita sedikit juga, amin ya robbal alamin. Rumah tangga aman, suami juga turut. Tapi jangan lupa yang buat khususnya buat pada nabu-nabu rebana ya. Boleh nabu rebana kesenian apapun juga boleh, asal jangan satu tinggalin suami. Satu kewajiban sebagai istri adalah masakin suami sebelum pergi main rebana begitu. Itu utamanya. Suami empok-empok dulu, jangan rebana aja empok-empok. Wah, kayak Umi mah, Umi kayak udah pada diempok-empok aja, udah lama banget kagak diempok-empok juga, kagak diempok-empok Umi. Udah lama banget jadi janda begitu. Emang kagak nyari yang lain nih, masya Allah. Pokoknya mah intinya begitu aja. Satu sifat dengki kita buang, insya Allah barokah. Jangan apa namanya, jangan takut kita beramal. Tuh, kedua, kita ngaji buat apa banyak-banyak ngaji saban minggu, saban malam kita ngaji, kita ngamal pelit. Jangan suka pertanyaan kalau misalnya ada saudara yang sakit. Kadang-kadang suka pertanyaan aja, kasih aja kalau ada duit mah. Begitu, insya Allah rezeki datang lagi. Intinya mah kita udah satu pengajian biar empuk rame-rame. Ada saudara yang sakit, ayo kita datangin ke sahabat. Kita bagi aja kalau rezeki kita ada 10.000, kasih 10.000. Jangan pakai ngoceh di belakang. Kita ngoceh doa di belakang, kasih juga kagak berkah kan akhirnya. Begitu ya Bu ya, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji ya. Pokoknya mah intinya mah kita yang penting ikhlas. Punya hati ikhlas, insya Allah rezeki barokah. Ibadah buat Bu Haji Masro. Semoga panjang umur, diangkat derajatnya, diberikan kesabaran yang luar biasa. Umi makasih ya, Mi ya. Bu Haji Masro luar biasa, bertahun-tahun aja ngaji tuh. Kagak ada berhenti-berhentinya ngeroin ibu anak-anak hari Rabu begitu. Hari Rabu digeroin ibu anak-anak masih kekumpulan aja, terutama Supronati. Terus juga no, buat ibu-ibu ya satu, nih hargain sesepuh kita. Kurang banyaknya mereka beliau kita hargai sebagai orang tua kita sendiri ya. Ah. Mana ada? Oke aja lu. Emang begitu model ya apa emang? Pokoknya intinya masih terus ya Bu ya. Semangat buat pengajian hari Rebo, semangat buat pengajian malam Jumat. Terus lagi nih, dengerin. Saya banyak suka kadang-kadang suka dengar kata-kata yang kurang bagus juga dari ibu-ibu. Sedikit saya sentingin ya buat punya doang ya, buat motivasi. Kalau kita lagi acara malam Jumat, mau makanan itu sekadarnya, mau bagaimana tuh modelnya tuh makanan jangan suka diceritain. Itu aja yang utama ya. Jangan suka diceritain. Mungkin mereka lagi banyak masalah, banyak urusan, rezekinya cuma segini, terimain aja, telan aja. Namanya kita satu pengajian, satu rezeki, insya Allah ya. Banyak banget kadang-kadang begitu. Kasihan. Bukannya apa, rezeki mereka masing-masing. Mau dikasih kue kalang ke, mau dikasih kue donggolang ke, mau jangan ngasih emang dia rezekinya lagi ada haulan begini, insya Allah kan kayaknya kompak begini emang lagi ada rezekinya. Amin, alhamdulillah. Besok dia pakai getuk doang, apa? Yang penting mah niatnya lillahi ta'ala begitu. Jangan pakai di alam-alam begitu ya. Emang kita niatnya sekarang mau haulan ya insya Allah haulan. Ya berat ya kudu begitu. Ya, intinya mah jangan suka nyeritain masalah rumah tangga orang ya. Insya Allah barokah. Bu Haji ini makasih banyak udah datang kemari. Bu ini bukan sih? Oh bukan Bu Haji Uno. Bu Haji Jurjana ya? Heeh. Udah begitu aja buat Bu Haji ya, Mas Ros ya, terus Bu Haji ya. Semoga terus menjadi sakinah dalam pengajiannya, menjadi barokah. Bu Haji tenang, sabar ya, biar sehat terus. Dah gitu aja. Assalamualaikum.